Kurula Malawi Assemblies of God kwakunchetsa pompano amene amasonkhana pompano pa Assemblies of God kotsogozedwa ndi abusa amoyo gulu linalinso mwina kulabu linangayenawo ngati ife tikuwaona ndi alendo ndi utumiki wa Shemu Faithful Ministry pachichewa chake limanena kuti kuchititsa manyazi Satana kulemekeza Yesu. Amen. Ndete ninakuti kunoko tabwera kudzatumikira ndi mpingo wa Assemblies of God. Koma mutumiki wa Shemu Faithful muli mipingo yosiyanasiyana imene anthu adatembenuka mtima tikupanga chisankho kumakatumikira anthu ena chifukwa mu ufumu wa Mulungu muli anthu onse a mitundu onse kulibe wali awa na mpingo wakuti awa na mpingo wakuti koma muli anthu opulumutsidwa basi. Mwina kuteka inuwo mmalephera kubwera kuti ife si Assemblies ife si awa koma ngati munapulumutsidwa nthawi yake ndi yomweyi kuti kasakenso anthu ena. Ambuye akudalitseni kwa basi. Amen. Komanso kungokuziwitsani tikhala ndi filimu ya Ambuye Yesu patsijapo. Filimu imene ndi filimu ya Maria Magadala simunayionerepo mubwere mudzayionere. Komanso uyu amene akujambula-jambulayi amene akukujambuliranimu madzulo tisanambe kuonesa filimu ya Ambuye Yesu timayamba kuonetsa zimenezi. Ndena ni mujira umakhala umvesa chisoni mukazionanso madzulo omwe mumvesa chisoni. Kulabwino kumamasuka ndi Yesu amene tamuzemezana kuti kumamasuka ziwanda zizithawa kumamasuka ziwanda zizithawa tamuzemezana zimenezo. Asa ndiye nyimbo ina ikaimbidwaso mafuna ndione wina adavina monyadira kusonyeza kuti Yesu Kristu pa 25 apapa akubadwa kumulandira Yesu amene mkati mwa moyo wanu chifukwa ndiye mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Ifeye kunoko sitinangobwera tabwerera moyo wanuwo kuti utembenuke usiye kusuda fodi achamba kachani zonse zilekeke uziwe Yesu. Ameni. Tere galimoto ikuti ifike apa generator kumalira anthu omavina ndi ndalama zambiri zikuonongeka koma zikuonongeka chifukwa cha moyo wanuwo kuti umoyo umene uziwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Nanga ngati sitikuwuzani akakuwuzirani kutiko ndipake tabwera pakhomo panu nthawi zina ndikapita pa ground simungabwere tikubwera pakhomo panu pompo kuti mumvere pakhomopo. Haleluya. Ndiye ikakhulika nyimbo ndimone wina asakuvina pano. Ndiye tiyamba kumafunsana tsopano kuti ndi Yesu yemweyi kapena ndi chinzina. Ndiye piliriza m'bale wanga. Haleluya. Za Yesu zikamayamba ngati zisathe zikamatha ngati zikuyamba. Ameni. Tekuti li pano umanenera chifukwa cha inuwo kuvina kulipo koma nthawi ilifoti ngomvera kukaye uthenga wa Mulungu akangomaliza uthenga tichola dasi pano tivina pano paoneka fumbi apa ngati fumbi sanayambe tufuna fumbi apa. Ambuye akudalitseni kwa basi pamene mukuchera kuti mumvere uthenga wabwino umene agawe masana wano mayi Sandifolo. Ambuye akudalitseni. Go. Ndikungomvana ukhawa. Haleluya. Ananu inu musankhule ndifuna makola uko. Haleluya. Haleluya mai. Panoma ndifuna kuelekea mawu kuchokera ku Masalimo chapter 23. Ndi buku loti wina aliyesema lidziwa. Haleluya. Tate tikuthokozani masanano chifamuli nafe ambuye tiyankhuleni Yehova Mulungu wanga Tate nthawi ndi masana tafika pa masopa anu Yehova sitikuchita ngala ichi chizowe ziko matifuna Mulungu wanga Tate mutisinthe mwa njira mwa paderadera lilemekezeke likwezeke dzina lanu ndinu Mulungu wabwino ndipo ndinu Mulungu amene mmava pemphero athu tapemphera ndi kuyamika. Ameni. Mawu otsogolela pa Masalimo chapter 23 akuti amwayi amene Yehova akhala kuso wawo. Ameni.
ndani? Mbusa wanu ndani? Tafusani Isaya kachibini. Anega. Anega. Mbusa wanu ndani? Ameni. Ndiye mtu wanga utenga masana. Nufuna ndingo kufusani fuso. Kuti masana kodi mbusa wanu ndani? Haleluya. Pali tinilungu tasiyana timene atufani mapembedza osadziwa. Inu ndine tapembedza kuti nilungu tosadziwa. Ameni. Kuli tinilungu tosadziwika. Asimai makamaka ndipita kwa asimai. Haleluya. Amen asimai. Amen asimai. Kodi mwana amabaka ndani? Mulungu. Amabaka Mulungu chifukwa chani makajetsa mankhwala aliwongo umamusunza mwana mankhwala aliwongo. Haleluya. Asimai kanyankhani. Muliposena amene mapereka ndithu mankhwala aliwongo pano. Haleluya. Mulungu simenezo akuti ayi inuyo ngati mapembedza simenezo mbusa wanu ndi chimene chocho munachisika munachikazikitsa ndemasanano. Mulungu akutiuza kuti odala ndi amene Yehova ali mbusa wawo. Inuyo ngati mapembedza mafano zinazichani mafano ngati mmati mwana akabadwa ayiko mankamudyetse yombo ayivo gogodi tikadyetse mwana ayi yombo zinazicha mafano ndi Mulungu wanu amene mupembedza. Patsiku lachimaliziro Mulungu akakufusani kuti kodi mwana adakupatsa ndani? Siyofunika kuti akhristu munthu wa Yehova asipanga. Inu ndine anatilenga ni Mulungu. Malida munthu wina aliyense amene anatilenga. Amfumu sanalenga munthu. Mudzi wina uliwonse sunalenga munthu. Koma mmati ayi koma akuti kuli maliro mmati mwayi wa Khristu. Okhristu makakankhana kumaliro agule. Haleluya. Haleluya. Ramani yakhani. Haleluya. Haleluya. Ramani yakhani ukwasima. Haleluya. Masanano lufuna likawane mbusa wanu kwambira lero akhale Yesu Kristu. Haleluya. Alamulire moyo wanuwo. Alamulire moyo wa wina aliyense. Alamulire banja lanu. Ndipo chonse mudzaona chosintha. Haleluya. Haleluya masanano. Kuti Yehova akhale mbusa wathu kuyambira lero. Ife labwera kudzagawana nanu za ubwino wa Yehova. Haleluya. Kadi tipitani verse number 2. Andigonetsa kubusa la zipu. Sanga kusiyeni nuye Yehova. Mukamadya mvula ikamakugwerani inu nkumachimwirabe. Nde Yehova amene. Yehova amagonetsa kubusa la zipu. Ndi amene amatipangitsa kuti tizinkhala mchimanga osamadandaula vimanga ngati vachipa nkuti njala ayitidutse. Haleluya. Yehova akhale mbusa wathu. Ndi amene amagwetsa mvula. Ndi amene amadyetsa mbalame. Atigonetsa kumbusa la zipu. Ameni. Ameni. Tikufana asimai ndi azibambo. Ana inu ngati amakutengani usiku umakatamba umakauluka mulanganira lero kuti lero simpita. Yehova ndi mbusa wanga lero. Haleluya. Tikufana ana inu. Yehova kumasulani ngati amakutengani umakatamba wauziratu kuti lero ndafa mawu. Yehova akhala mbusa wanga. Akati ayinkulata mkupha ndakaonenesa kuti ayi mudzina la Yesu simundipha. Amen. Kupita ndi kwabusa mukanena. Tikufana ana inu. Mulungu amakukondani mwamva. Haleluya. Nawo masanano limafuna ligawane zimenezi. Kuti Yehova nthawi zonse azikhala mbusa wathu. Ameni. Ameni. Kati tiweze manja athu mwamba ngati tikufuna masanano kuti Yehova akhale mbusa wathu. Tanditsatira pemphero ili. Atate wathu wakumwamba. Tikuthokozani chifukwa cha masanano. Kuti mwatilankhula. Kuti ndiye mukhala mbusa wathu. Kuyambira lero. Kati matamba. Kaya matira wasing'anga. Kana londikala. Kana likumanyaka ndazimu na ini yake. Kuyambira lero.
madzole muno masanasana ngati ano ayi msatidabwe kwambiri ife ndife akumchetsa Assemblies of God. Tabwera pano ndi uthenga wabwino, uthenga wa chipulumutso, uthenga wa Yesu Khristu, kukuwuzani kuti Yesu ndiye moyo, Yesu ndiye mpulumutsi, Yesu ndiye amene amachiritsa, Yesu ndiye amene amalimbikitsa. China chilichonse chovuta pa moyo wathu sichingathe nda neba, sichingathe nda mfumu, chimatha chifukwa cha Yesu Khristu. Aha!